Also in Luxemburg ist jetzt den letzten Statistiken nach 2008 waren ungefähr 300 Leute, die an Hautkrebs erkrankt sind, also wohlverstanden neue Fälle von Hautkrebs. Das ist sowohl bei den Damen, also bei den Frauen wie bei den Männern der häufigste Krebs überhaupt, wohlverstanden nach äh, Prostatakrebs und äh, Brustkrebs. Um Weltkriibsdag géif ech soen, dass weltwäit d'Kriibser jo zougeholl hunn, jo, ganz vill. Den Hautkriibs huet och natierlech ganz vill och zougeholl. Deen ass zu Lëtzebuerg op éischter Plaz, wann een och déi Hautkriibsen, déi semi-malin sinn, mat arechent. An d'Zouhuele vum Hautkriibs ass evident, dat ass och bewise wëssenschaftlech, dat kënnt duerch d'Zouhuele vu Sonnenexpositioune vun de Leit. Leit reese méi oft, Leit reese méi wäit, Leit exposéieren sech vill méi der Sonn, och an hirer sportlecher Aktivitéit, an hirer Fräizäit. Dat dréit dozou bäi, dass wärend 20, 30 Joer d'Haut der Sonn exposéiert gëtt, verschidde Schied opkommen an dann dono Hautkriibsen sech entwéckelen. De Quotient vun Hautkriibsen, wat mer fréier Altershautkriibs genannt hunn, dee mat 60, 70 Joer komm ass, dee fänke mer elo awer och schonn bei Leit bei 30, 40 ze gesinn, esouguer heiansdo, ganz selten, ab 20 Joer, wat virdrun awer ni de Fall war. Ech mengen, wat d'Leit net wëllen oder net kënne verstoen oder net richteg verstinn, ass, Den Hautkriibs kënnt net, wann een op der Plage ëmmer nëmme sëtzt oder läit a sech do brong maache léisst. Den Hautkriibs kënnt och, well ee sech dobaussen ophält an engem klengen T-Shirt oder ouni T-Shirt. Männer, déi d'Wise méinen ouni T-Shirt, ouni Ënnerhiemchen oder Leit, déi sech dobaussen op enger Grillparty sinn, déi dann 3, 4 Stonnen dobaussen sech beweegen. A wann een dat zesummenzielt, da sinn zwar Zonen, déi sinn zum Deel am Schied gewiescht an Zonen net, mee op 4 Stonnen ass quasi déi ganz Haut, egal wéi, ongeféier 3 véierel Stonn der Sonn exposéiert ginn. An dat geet schonn duer, fir datt d'Haut rout gëtt. An dat ass e Schued, deen entstanen ass an dee kann op laang Siicht oder op mëttelfristeg och Hautkriibsen dann ausléisen. Ech mengen, dat Allerwichteg ass, wann ee sech dobaussen ophält an et ass waarm an et wëll een säi Kierper fräi maachen, säin Hiem ausdoen an esou weider, da soll ee sech mat Sonneschutzcrèmen acrèmen, ob dat elo d'Äerm oder dat elo de ganzen Uewerkierper oder d'Been sinn. Wat een och muss wëssen, tëschent engem Schutzfaktor 25 an engem Schutzfaktor 50, do si just 10 Prozent Ënnerscheed an der Téinung vun der Haut, dat heescht d'Haut gëtt nëmmen 10 Prozent manner brong, wann een e Schutzfaktor 50 hëlt, vis-à-vis vun engem Schutzfaktor 25, mee d'Protektioun ass duebel esou héich. Déi éischt Zeeche vun Hautkriibs sinn, et hänkt dovun of, vun wat fir engem Hautkriibs, deen héifegsten Hautkriibs, den Carcinome basocellulaire, et gesäit aus wéi eng kleng Ees, déi net ewech geet, déi ëmmer méi grouss gëtt an dann iergendwann ass eng kleng Krutt drop an da blutt dat e bëssen, da fält déi Krutt erof an dat geet ganz lues virun an da kommen d'Leit an soen, hei do ass eppes wat net stëmmt. De Melanom zum Beispill, dat ass de schwaarzen Hautkriibs, dat ass natierlech eppes aneschtes. Dat ass en Hautkriibs, deen entsteet ganz, ganz lues, dee wuesst ganz lues an dat ass e Muttermal, wat d'Bänke ganz lues méi grouss gëtt, wat d'Faarf ännert, et gëtt méi däischter op verschidde Plaz, wat d'Form ännert, wat sech dann ganz aneschtes verdeelt, inhomogen gëtt an dann ass et natierlech eng Minutt virun 12, da soll een direkt bei den Dermatolog goen.